Milleks on vaja ühiskonnale erudiite? Inimesi, kes teavad väga palju, kuid mitte midagi praktilist, nagu näiteks Bingoloto või Tanel Padari suhted. Vaid kes kirjutavad teemadel, nagu Tartu luule 17. sajandil või roomlaste esteetiline taltsutamine. Erudiite on ühiskonnal vaja selleks, et hoida alles ühte ketti, mis sai alguse mitu tuhat aastat tagasi ja mis kestab õnneks tänase päevani. Selle ketti nimi on inimkultuur. Erudiidid mäletavad, hoiavad alles ja jätkavad seda ketti. Igapäeva elus näiteks bingolotot mängides võib meil tekkida tunne, et meile ei ole see kett tarvilik. Kuid kui loto saab läbi ja meil on tahtmine teada, mis asi on inimene ja keda ta usub, siis on meile tarvis ka seda ketti. Ja siis on meil vaja erudiite, kelle käes on ketti esimene ja viimane ots ja tegelikult terve kett ise. Erudiite, nagu näiteks Marju Lepajõe. Sõnad Delfis, Apolloni templil, tunne ise ennast. Kreeka keeles on see gnotis auton. Kui mõelda, et need on 2500 aastat mõjunud, et on tohutul ka inimesi hulluks ajanud, ka õnnelikuks teinud, et nad on olnud haridussüsteemi alus, põhiline filosoofiaelu või mõtteloo käivitaja, siis minu mõelest on need ühed võibolla kallimad sõnad, kui hakkad arrestama. Tähendab vääringud on nii palju muutunud selle aja jooksul, et siin oleks vaja majandusteadlast. Aga ma pakuks välja, et nende sõnad hind võiks olla umbes, no ütleme NATO ühe aasta eelarve. Küll.